O te whasisilatu ua, toi mteri nei tau manga al fono au whaitu la fono. Ua sao ialo le taringa sua pa iel Palemene nei tae au. Iel manatu o maua sa whasin ngā malosi. Pao wal tato ngā luenga, a lo whaptai le on sai. A o li am taria tato tau manga iao no. No whai loa mo le silfia le mauta. Ina ne ieni suis fono e fia wabetu muri. O le au nei le tolpo ai o tolu manga o tato ngā luenga. O le awhero i ai Palemene, le fionga le papa, la ulu, mapsone, mapsua, ma ona ainga ma le tu malo, mo lana whaalo longa, e tari whaalo alo ma iai, i to finga tau o loa ua whae e atu i a teia. O le wha moe o le a whatino i le whale i e tulou, ta penaina i ma atu o tato mauta nei. Ma nei fu sia noa tato tato noa i mwhasoa, o fu stala mali e wha o mai fu ni aso. Ia, o le wha alinga lea mo le silfia e tato Palemene. E patati esi tau manga mo le marolongo tau, mai a sa manga le fionga le suis fono mo whaleata tolu. Ia, e fu ianai Bayang o salvanga suba malu e hona watu fautuanga ai mese lava le. Ia le tau fua finangalo isi suis fono. Ia mese foi fa mo isi suis fono le ia le tano mai pea suba malu ia iona no mafale mo le meo finangalo ia anga e tatu lipoti ia ai pio le nai fautuanga na fua ia ma fai malu fai volne yaso ma nei volne yaso le ile whafunfonga tu le mauta ma ia nei a mo i to mali whaftai mo saunoanga ua mai atu ia ai o te tapase sui malu e fi sauno ia tu le mai le sui o sanganga mo lua whaftai mo le panola ua fionga le fonga whetalai ia whamanu atu le tausanga fau kapua inga le tātou watunu Nā tu whau a lava matotoe, whaatu rima le saunoanga la wa fionga le fonga whetalai, ia whapea fo i le fionga i le Palemene, whaatalo whaatu ai le tapua inga Samoa. Pia whai atu asina manatu pupo i le mataupu lea la wa fionga le fonga whetalai. Whektasio upo le atinu o le tai malona whaiva. Tailo loto le tai au nei, tapua i Samoa. O le ale i tu ai ngā whaiva, o le alo i ai le Palemene. A le au whorasia, wha malo wha aftai. Whaiva o le wha pare pare, wha toena, whaiva wha tamari. Le nganga fo i lea i saunoanga i tamai tai Palemene. Tula mai o le mataupu le nei, i se maua o mai e wha malolo se tasi o sui o le baokta le nei, i lo ua vai vainga, pe ua sala ese, ma le ala whaiva lea ua tātou tau ma whai ai le nei asi. Tātou iai le ruai fono le tausanga fau. Le tapua inga le atunu. O le asei ai maua so tātou whaiva. Ai whaafufonga mai le mataupu le nei, ia ua iai popolenga. Whaapupua tu ai lea se tāu fi whapea. Tule loina lava. Lau saunoanga mātango fia le fonga whetalai, po le afoi le ese senga o finangalo, ma mawhauwhaunga, ai alao lao le whaaloalo ma tātou tū maanga nuu, o na li liu le whai, ma se mea le lei, ma se mea malosi. Ma natu la ia, tuli loina, whatatia ese le nei ma taupu. Leo foi ua iaia, a i u foi o le whautuanga ale loia siri, ia pe o mea nai e popo i ai. Ai, o upu foi whapeau te manatua, na tari ia le fionga le mitsta, e ro o ia o lafi mai tua. A le upu foi lea e whauinga e mātou whale uporu, se o lape o launga. Ke whai la von tātou swala upule ma toi teu teu,
A leu foi le ripoti ia o le nā. E toa wha e langolangoina le wha sala. Wha malolo ia so tolu. Ai tō lima e te ena. O whionga whonga whitalai, wha tatia ese le nei ma tā upu ma whalo lava. Ia o se wha pupunga atu nā o le tā ufi le nei tu malo. Alo, tai sao noa mo le tātou taupu. Ia, au noa tātou mota, tātou sao noa. Ia, le mai le hui maru mai vai mongon matasi. Sano le fese sao le nei tu malo e mo le atu le ngang whaftai le wa whionga whangtalai wa. E whiua tali sua ma wa tau mafa foi nei mota ile. A malo stino na sao nia e la wa whionga mane whaile utusi ma le fisa le fono. Mo le ngang whaftai. Ia le nei tai au le fese sao nei tu malo e le ni poti foi al kubiti e whatau sui o le nei mota. E momuana mo le ngang whaftai le wa whionga whangtalai. Fa malo le fa tau tainga le na fo le atinu le o tato ye le amtanga le nei tau sanga lo olo lima ia lo se e al sa mo le fa tau tainga mo le ngang fa tai fa tala fa fo i lo fionga mai tai palemene ma lau kapineta sui palemene ma le kapineta le mo fo nei tu e fa tala fa tu lo fionga le tai le tu ngai o tu tai fo nei mot e me se su fo no ma le palemene o Samoa. Ia le fai fona alu le samtalanga nei tu malo le fa filo ia tfo il tapo inga le fionga le malu malo men masiofo su il fono su tofia mo la to masiofo ia pe foi le kam sili ia mis foi presteno fa masnonga fa no maswafa ia ma le ima mai tai fa masino fa masnonga i lua a malo le tapwa ima talo mai mo le nei Palemene ia o to la fenga venga le malo Paululunga mtanga wengan malo misi fala pitonga tumoti ia faftai la auto pitola olo lima mapai en mota le nei ila auto tautua tapua inga le fenga wenga le tu so fat fai taulanga ia fa filo ia tu le suer vai monga le mtanga le tu sanga pa malo talo tu divai mala na pongi le tu ai el tai au le nei o tal faliali ia auto talo so se stafo le lo langi lo yes tama fa na wole tato atunu o ofo le ola au ona mo le tu le wa tali fa ali ni tayo o to mamana se o tu malo e ia tapo mai se fai se tatu sao ile mata upu o be nei moto ina wa talo ta vita ile tu e fai manuia pa pean fa ponga lo tama pen fai ona fai lo mai o wala ma o mai ya o yo mangala mata ita ya u ile ami o tonu male mesa no whianga whangtalai ma le nei tai au ile le anga i mai le nei Palemene. Sui le vaai. Sui foi le mata e la ngona le whao ngai tia. Talo whai nei mātua o langa mau mai tia sa. Ile sao le whai unga na whai le maota le nei. Wha vai sa moa i le atua. Nei eil tai au le nei. Utato le o pose lilo i penga te whai langi. Lo wha tali uma le atunuu. Le ase me tupu le tai au le nei. Ai whaftai le atua. Whaavai na tuu iei o tātou mātua, tātou atunu. Lena toi teu le pai inga o tō nai. Whapenao le malu ai le maota le nei. O le nganga whaftai le na. Whaftai le o whionga le pongwhitalai. Le toa. Nau whionga tamai tai Palemene le selu atu. Le la unga mata ngō fie, talo whai. Le whau unga nana mai e le la. La uli. Ia. Pei fai mali e. Tātou whae e aile. Sui tamai tai mua wane. Ni o te talo le nāne vai munga. Pei fai mali e o tau sa le to te whanonga mai. E leo, iai ase mea o ngā se le tai le tua ngai. O tō mamana. Pei whale le tō mata upu. Le fia mata le atunu. Toi pau ne o le tau sanga. Ni o le talo le nāne. No popole lau whainga luenga le malo. Lau whionga le whangwhitalai. I mawasa Mani e lau wanoa. whionga le suiba maru. Nā ngā lewa e tā ua suafa le suiba maru. Nā ngai pamaunga le mitolo. Ia tulai mai. Lau whionga le suiba maru. Haftai ua wanoa e tuina mai lau whionga le whangwhitalai. E awa tele le maota me le tautisi o tātou tū la whona tū mau.
I le toe asa foi le o ngā sami wa umanasa. Le wa mai le tu o le wha vai papa o le tātou malo. E ta ui ei le so. Le wa tātou mapu i ni whane. E mei se le tofinga wa le polo tofinga. O te whautua ina le sui. La unga pēr ni tā upu leu tatia. A ua le toe a whea mai fua mātou tangata lana e fele le mta upu. E sila fia le tua me uma. Wa a whai atu nei foi se opu ma se tala. O na tātou toi vevesi i foi lea. I leo me ena tō mawhau iei tupu tai au nei. I leo le nganga na o le mātou sau whawhai atu. Na o le atua, na te sila fia me uma. Tau whātua toa ino le mota. Ai le ai se nganga e tasi pe lela tau le pua malafo mai. I mātou pito. Lau tua lalo le lau a fionga le whangtalai. Leo wa ta atia le ngatonu. Tātou walo ruma walman mi o Samoa. Se o whapai atu le manangang whalo. Alo, whaptai sau noa. Ia, leo whaafonga mai lau whionga suma malu, ia o le whautuanga huli anu fua. Ia lofa ua leo solonga manuia le tātou aso. Ia iei fwoi manatu o le ale a whea, i utou sau noanga la ale turanga. O leo o whaamaea, sau noa le Palemene, sau noa te te le tuanga. Ia, o tātou uma le nā. Watu fwoi se vai vai ngono fua. Kai. Tātou anga iluma. Tātou te noa, tātou pepo ngā ruenga. Ia. Anga i mai le mata upua. O iei le netai au. Muli le ngang whaftai lau whionga le te whonu. I le au mai anei mata upu mua i tono le mau te whonu. O le mai taua le nei sui, ia, matua te ena. Te ena le nei li poti. Ma fui sea. O le ai tau tino a le fina ngalo le lo isili. O le ngana le lo isili po le whionga ia tuato o whae e ei papa o le matua. Se o matua ua vailele lau whionga tuato. E tauna fasilingia le komiti le ase fina ngalo lau whionga le lo isili. Le fwai maua le fina ngalo le minsta o a ta iala na whaatino ai le au aunanga. Ma le ngaluenga. Ia le manino a le pōlenga nei maota lau whionga le whangtalai. Le fwai e le whaupunga le allo e sili tonu e o atu fa masinonga o polenga na le nei sui ai mai tau foi le umanga o le mata upu ai le saininis o ina ya tangi ai le o lango ina le nei le poti sale tau na tu ina mai tona mota e tau le fionga te fono ma komiti na mai ni me ato toa wa saini uma sui nei ta fa fela na mai ia le poti le ato toa mota le nei pio le nganga na matua te e na ile le nei li poti o fata atia tono mota Paul melena o a mai se fina ngalo lo yesili e o fesili lo yesili po la le winga upulafi se vai o matai le atunu o tupo le atunu fai upo le atunu ai o fesili le lo yesili tato sa mo fa winga le lafi Paul na le melena fesili ai fa matala mai lo yesili la le winga upulafi e sa tau na fa tu lo yesili o sa o le nei fai ungo tato fai o muli taia o atu la fono ma tono mota le la lo fionga fongtalai fa tu tuai le manato le nei tu malo te ena pe tolu aso wa tau wa lau fa mo le nei tuai te ena a mata foi le tala no anga le i le fina ngalo le lo ya sile le ai mai se o tua o le fa masinonga tati popoi le tua ia e office fa sala lau via ta mama ina ai ta mali i foi ma we lo fatinonga le tu o ta fatolo e la ngona i fano no ala o fionga fongtalai fa pupu se mato famtalanga te ena le vai monga numel tasi le tolu waso le fa sala ile suyo sa fat mo lo ngang fa lo no aftai sa no ia tu mai suyo siumu suma aftai lo fionga fongtalai ia e fa malu atu o le suyo komiti se mo so avano fa mo mole ora ye ngai vai ngai mo palon oi maria la o fionga suma man te roio tato tu la fon tu mau ia ele va fai no fa lia se fina ngalo ba nga o mas fa tangana tu te telefone o fa te telefone maria lo fionga fon talai ia maria lo to fa le no fina ngalo su sium ia tau to mai pese tali te telefone ai ai se vai nga no afia tu le pa yo tato komiti mana nga fa lo fionga fon talai ia fa te lo fionga fon talai ia aloa ia tato tu la fon tu mau pa fa tonu tato nga ruenga fa tai lo fionga su mau te vo lo fionga te telefone tu le meno fionga te tele tu ngai
Lo fianga ele Fonotaga te tula ia tu malava tele ele mta lava ne tas fata va al ne mta te ave pe manatu il fa solonga mai no tolu manga Fonotaga al Palemene ia su tuna fa pe ale tong ya mataltelie bufo e pe upue la foto tonu mataltelie ai ele ai mas manatu o le atu tupu mai ni vivesi fa pene ya le tulanga fo ile masani ona tatu fa upuina tonu al Palemene nei o pol Palemene ele milia fa a umalavala ona fitong yai tonu al Palemene upu matatalie ono foi le fa fotatalie ai vole to mo le ngangal na lo fiong al Fonotaga sa telefo ina fia falongolongo mai tangata o isuanga fatamali e fai tonu al Palemene nei msala e mantua le fo ele min stal fale mai na taimi ia male fionga ia tea o taimi no fo inga o leva masani on talie ia mo fo sa fo si ma le fai pule o tu fo ia kalie le tulanga na o le no tainga se tatu to fo il mena ai il fa to va al ne le fonga fai al ne o ya isu nga ma fai ya ma ya man fa salang pawana le lo tu le ya le fa mautu ina pe o le va fa lo la ya me le tulanga sa tatu sa wai o le ya ma se vesi fa pe o metonu nai ngo mo la unha fa politiki e fa talie ya lo tuale me ale o sao i not fo le i fo ma tau suai lo fiong al Fonotaga le ya se nga fo le fa tau te il riporti o no le til lot per se riporti ele atona tapena le segni fo i al totele o paso la mano fo ingala a mai la ni le porti le segni si ya fa le ngalo el Palemene e wai ele me fai on te ia le motale nei in li porti a mai le segni mai le committee ya na se tu la lo fiong al Fonotaga Hello, aftai. Ya, o ale so sone fora ia onole. Sa no ngal te tu ngai o se me fa tawa ya e fa maru atu le ngol mtau po le o pasi al Palemene le lafo. Ya e manatu foi fa pena ya me se foi o le fa sanga ia tu inga. Ya ele mama fo itu ile tu mai le fa lau tileina ya e fa pena lava winga o le mota. La lava se lafo fa tu no mai o no mafuanga. Ya la la fo le fa tu mina le mota se committee. Le sila to e ma mai tau manga. Ya pe se so sonia tu le an fo. Ya tu le mai sta se sui. Ya. Ya, sui mai le. Sui to mai tai ala to sipo. Ia, after mo so maso avanoa, fa manuia tu tau sanga fou, la o fionga fo Fonotaga, ia, la o fionga fo ia le. Tama i Palemia, ma le kapeneta, ia, sui mamalu umalo Palemene, a pia fo ia, fa ululunga mtanga luenga, fa la potustonga, ai me seli pa ia mal mamalu o Samoa, tato mafuta ile nei tu la, ia, ai, ale fa fonga tapo ai mai. Asi o tatou atunu ia e tula ia tu male ava male faaloalo tele te i faiasi na manatu titi i le tatou ta upu o pe mauta
o lea e manino ia whainga whaavai ma le lafo na whaatu e lima taita ina ai ia ngā luenga le komiti whawhitai mo le leipoti ai tatai se manatu ne isu fono i le tūlanga lea o le se ese ua se ese mamao ngā luenga le komiti mai le lafo na whaatuina i tutono palemene nei. Pe yo le fo isa sa uno e le minista ngā luenga ma fesilingia. I le tūlanga le o le whaonga ino le vaenga o le tūlafon tū mau e whai le whaasalanga. Pau ale mea lea sa pasia le mauta nei. Ia pasia le lafo. Ina ia ilo ina pe wha maonia. La fonga le sui o sa fata. Pau le nā. Matango fie sa unoanga le ni tae au. Feo fofo ingo tau sanga fofa to a amata. Le tatou ngā luenga wa amata i le feo fofo i o whaamanga loai. Ma tatou manatu taitu atasi tangata la vaia. Tatou tuli i luma so tatou ai. Lo tatou watu nuu o lo whaatali mai i se file mua le atua i tono palemene ni. O le nafo e whanau i ene sui sfono. O le tatou whea lo whani, tatou whai mea whelangolango ai. Ina ia manuia le atunu. O le nafo i la se langona wala i ona tūlai. Lea wa wheo fofota i le amata lia o le nei tau sanga fō. E a wha le mauta le nei o lea e le o iai se vaenga tūla fontu mau whapea i e whai se whaasalanga. Lea foi o lo maua i lalo i footnotes a sui sufono le wale saini. Mafua anga i le tau laulawina. O le ala le nao lo tūla i atu. A whata atou, whaia sa tatou whai unga. Whata atia ese le mata upu. Ona o lea, ele o iai, ia se vaenga to tele. La tau te lango ina le lipoti. Ia aturi luma le tatou ai. E se le matango fio le nei tau sanga le amata li o le tatou fono. Ma lo whaalo lama lau fionga le fonga fitalai manui le fono. Alo, whaftai, tau moi. Fionga sui mamaru. Ia se tu le mai sui o samtau ma palatai. Sei lau fionga i le fonga fitalai mo le avanoa. Ia, mole te fuifa manuianga nei tau sanga fou. Watu fo ia whamanuianga, ia fionga i minsta fōu e peona. Tūlai mai nei tae au, o tau mamana. Ia watu fo whamaloi, ia fionga i minsta sa tūlai mai ka peneta wa, whase tuangalu. Ia malole ngā lurue. Ai tūlai atu le awa mare, whaaloalo i rawa fionga fumfitalai. Ia whaari fo se manatu pupu o nei tu malo e tu samale li poti. E fia whaleo ina le lango ina pe te nei tu malo li poti e pe on tu ina mai lumor paan mene. Mafuanga e mafua pe whawai aise manatu. Ia pe ona sau no nisi o sui, o to tele o le komiti nei, ia ele o lango ina le li poti mara whautuanga e pe on tu ina mai. O le tulanga foi o lo i li poti. Ia, o lea e whaamau mai ia, i footnotes. Ia, aturanga lunga foi mamanatu o nisi o sui komiti. La tau te le lango ina ile. Le ni poti a mese o whautuanga e peon tu ina mai. O le mea lau mai tau. E leo se temi mua nei wa. Tu lai mai eia. Pawhi tau li nei ni poti e tu ina mai. I le Palemene. Ma o te mai tau ina. E peia fōringa mai li poti al komiti nei e whau maa lo le fionga i teitai whono ele. Sufi no manatu ole, al komiti. A se langona vai a lo sui is whono. O le teitai whono al komiti e tū le awa noa il komiti e. O te sosoni atu sui mamalu, ia ave sere upu le whau maa lo wa tire o sau whai tonu whono komiti. I le whaina silfia ina le whaupunga whapea. Ia tātou
te no foi i upu whaaloalo ma upu tau aloa i tonu Palemene. Ia wa a winga le saunoa, ma pia la sa whai i tonu se Fonos Committee. Le winga na le tala anu fua, ia tato alo sa whai saunoa ngatu la whai whapea, ele lea saunoa ma marupea, ia mai pia le fina ngalo ia le situlanga, ia o le tā ua fua to tere te ele o ie le whapea o ie lau sunga i tonu o le committee. Pia le nganga na o le watu i malu, o le ngarua ngale anu fua le watu le malu, i o tau si o fonga, ne ia malu fo i o tau saunoanga, ma malu fo le whafonga le mota. Ia ona mana ia fo le tau nunga, tau pa ia taua. Te tūlai mai lau whionga te te kono. Whaftaira o whionga le whangaftalai. Sau manatua se i au fina ngalo le Palemene ona o tūlai le si taimi tasi mo le whaasau ina o le tātou ngaruenga. Ai whaftaira o whionga le whangaftalai whaatonu whalau ina o le tātou whono. Ai le i tua le avanua le o whionga disi sui mamalu. E au no whaasaoa le anga ua tele sau noanga anga i le vaenga leo le lipoti. Mo le sila fia lai whaafongafonga mai le atunu. E toa tele e na saini. Ie le i saini. E toa lima na saini le lipoti e toa whae lo saini. Anga lai whaafongafonga mai sa moa lau tele o sila fia le lipoti lea. Ai se o whaamanino se taimi. Po le arma fuanga le saini o kangata ia. O lau whaalolao anga lai whaafongafonga mai sa moa. Au ia lea. La ufola le taimi e watu ele atoanga o finangalo o sui whaalia finangalo whaftai. Ia, lau whionga sui mamalu, i lewa watu se whautuanga anfua, sui o samtang whala latai. Ia, la nole wha mai mensa no. Tai lau whionga de whangwhitalai. Ia, le watu e maru i puenga da whionga te teifono. O se manatua ia o lena watu e whalau i te. Ia, ono le mai tau nei suis fono i li poti e peon tu ina mai. Ui lea, ia la ese mane vaenga lea. O le isi tu e fia whaaneo ina i fuese la ngona nei tu malo. E sa le te tau i se minsta po le malo. O na whaia ni la fonga whaapea e. Lama tia ai le pui nga malu. O le isi tu tino le taf tolu fe whaatau ngai o le malo e pe o le whamasinonga. E oi. O lo lea manatu e, sa tau ana sida mamao, nea whionga fo in minsta sa tūlai mai lea teimi. Ia e misi o le malo, o wā ngai e tau na pui e le mauta, ai misi o le whainga malo e tūlai mai lea teimi. O le pui o le whamasinonga. Ai a whaafonga lau o whionga i saunoanga le minsta lea e tau te vevesi ai. O le freedom of speech. Vea sauno so e le whionga te te Se maria le sui mamalu. Se peo le la sau se e se saunoanga tu soldatu lipoti. Ia, me foi koe kuma e le sa minska ma koe umir kako tau. Ai, o le ua iele sa ili linga al komiti. Ia le hu whata tia lo wafono. Pe whapena, tatia ia ni mea o tuanai man mea o le tatu angai sa o tatu lipoti. Whamone mo le sui mamalu. Ja, lau whionga le whangwhitalai. Le ua mai au na whaare manino atu tūlanga nei tū malo. E le lango ina nei tū malo. E li pocha komite pe on tūina mai. Ia ono mafuanga pe on tamu whai e wha maamna matu. Manua tele le Fonotaga. Alo, whaftai. Lau whionga whangwhitalai. Mali e sui si omu, langa le whua, whape o tō komiti. Ia lau whionga e mono whanoalo. O ke lea kalangoa i se isi vaenga li poki. Ke lea kari fo ngi mea. Anga paua ngai mea ki fia mangingo i fo i lau whionga fia whasisila fo i. O le mea ke fia mangingo iai. E lo taimi, e taimi tō komiti. E taimi la o tala noa te whono, pe whamomo e so maia. Ia, la pupare me pēa sui malu tātou komiti. Ia, e tūlai mai sui o sanganga, numero tasi. Leo whionga. Ia, whaftai, lau whionga le whangwhitalai mole. Wanou tuina mai. Ia, li whaise tala, ia, whatalo whatfoile. Pai o le mota, ia na tūlanga whalupe, nei tai au. Ma whaise awanoa e whaleo ila ngona, ia wafoile, li poti e peo na tuina mai. O le mai tau li poti lau whionga le whangwhitalai.
Ia le lawa sa fai suenga ma la to ilo. Ne foi o tu ina mai ma fautuanga. Ia e pe foi ona e fautuanga o tu ina mai lo isili. E la manino a ma to la ma to foi va ai ma la ma to foi tau. Ai to mana tuala o mafofonga i le mea na mafuai. Ia ina ua fatule lafo. Ia e pei foi ona tau mwhai atu le whionga le tai o le tuangai. Ia i fōringa wa ai o le mauta. O le mauta le nei la o mai tau. O le mauta o matai. O i la tu te lufilufina ma whapena na whasoa. Upu o wale le leo Samoa le anga ilonga. Ia o le mauta foi o matai. Ia o le tofa ma le utanga. Ia fola le tofa, pou le utanga. Ai le mawhai au na vese ai le nganga o tātou o le suanga i watele. E whapinao na ta ui e fo. Il whalonglong te toa i le aso. Ia e mafua e pe a mata i le whasuanga i no whatule lafo. Ala o mai tau atu fo il whatuingo le lafo. O le suanga fo. Ia e lea ua lai o na tele le taimi o le tātou Palemene o aluai. I se mata upu o te manatu au. Ia, o le tala huli nei o ia le avea le se ma mea mama. O se mata upu e pitosili o na whaingo fia i le tō whāma le utang. Ia, ua avea ma mea mamafa i le nātai au. Una wa whasuanga. Le alana o ai, ma le isi mea la wa whio. Ele i uma le lafo a ua. Whapena na whatu le whaluina e la whio. E la o le mai tau atu. Ia maanga ia ia ua pe ua whaulinga mai ua. Ua te lele ma tau. Ia lea voi la o te tilo atua. Sao le lei ele o saini le tō wha. O lono winga ele o atoa. I se nganga e whapena ia na fulisia. I le lato li poti. Le foi la o mai tau le nei tae au. Ia. O whetu na ia i le muni au. A wā le ame o tonu. Ia ma le mea e toi o ia. Ia whai e talia le tātou maota nei le li poti. Ona o manato le ala o fionga. Ia. Ave ia le nei tau sanga. Tau sanga fōu o whapena na tātou. O le tātou whono mua le nei. Tai nai tātou le mea wā o le ami o le al ministau. O le soifua maloloina e peo sana vaisu le mea voi lea. O le whātu o le lafa. E pei e wholinga mai o se mea mānai a foi a te ia le whātu o le lafa. E tuli le i whafo tuli le i le aso. Wā vea ma mei pei e whai whāsuanga. Ia ai telenta ina ai fina ngalo le. A le mota le nei. O le mota o matai. Ioi, o le tō whāma le utanga. Ioi, tātou te whasu, au mai, a watu, ia uma. Pei o na tamu whai atu fo i le tai o le tuangai. Ioi, o le suanga i watele. Ia, ma tātou ofo i tua, tātou tōtoi. Ia vai le nei tai au. I le matanga ofi. Ioi, papa e atu le mātou laulau, mbu, mai le si laulau, uli, mai le si laulau, ma tōtoi. Ioi. Toto e fatasi. Io. Me lea o te whautuaina lau o whionga. Mal mamalu al Palemene. E whatatia ia le nei matau. Whatatia ia le nei matau po au le avea le se ma mea mamafa. Ia o le talatu le malanganga whaloalo e lau whionga. Anu ia tele o whaiva. Alo, whaftai. Alo, asa no whatuaina. Ta mamtua, ia, moni au. Ia ona ua whaangasoro ngā alua ngal Palemene ia o le ala nā. Tātou ia nā wha taunu. Ia ma tātou wha me moe le taunuunga. Ia o taunuunga ia maua pere whire muma tō marie. Ia ua te taramai a tau e reisa whai unga whai tātou mta upu e whai Palemene. Me lea ia ma lo sa noa. Ia e stasi sui. Ia turai mai sui o le whanga whale a se la. Haftai mo lava noi lau whionga le whonga le mota. Ia opa ia masa ma whai ngāo le.
le motofono, mai se o le fonosu. Ia, o le a tālolo. Pai ai, le popoma. O le nei tai au. Ai, o tūlai ma le whaaloalo. Ia tu sai foi o le li poti al komiti. O le nganga atoa e pe ona. Watu ese leo foi o le tu malo le whangam whale ase la. Ona e, o le nganga ia tau na whaata ua li poti. Ona le winga le ana tātou a fio mai ai ma tātou o mai nei whalfono. E so le pule. Ma whai unga o ani me tupu. Na tala no ina lea. A fua ie mai maule taimi te le sa alu al komiti. Ma wha mai mau. Le taimi ni tala no ina ai. O le pōlenga o le sui. A whai o ani si mata upu onga onga. Pe a whai o le a alu ai lai le tūlanga lea. A le saini ani si o le si vaenga. Po ani mata upu te tau na whai eise whai unga. A le a malo ale. Le tūlanga leo le tala noa na ole o le saini o le si o isi li poti nei. A o se mea tā ue te tau na tupu. E tau na whai eise whai unga le lei. Mo le manuia o sa moa moa tai au. O le whanau noanga na lo sui. O le fwe tā ue toa whaa. I la tō o le saini. A le manino le lei ai toa lima. E paua leo le anganga e. E vatuai. O le taimi na so ala upule ai. Ya, a whai o le whainga lea. O lona winga o le a whapea lava le tūlanga e anga i ai. O alana e ani mata upu onga. E whatūlai mai e whea ngai ma le komiti. Ma so se komiti foi. O le a whapea la le unga i ai. A whai e iloa ama sila fia e nisi e tā ua. E tau ona saini. Ai le saini ono se vaenga. Le whanau noanga na ole. Le sui le whangam pale ase la. Ai whai unga o la u whamatalanga. O te langlangoinga le i poti al komiti. Whata ua teimi. Sa whaungaina. Manuia Fonotaga. Ro, tai sa no lo, fengo sui mal. Ya, o tunga lunga le sui malu saini le saini. Ya, stai sa no te tipono. Ya, o lo e foi tato tula fon tu mau, lo ai tulang papea. Ya, lo fanga solo pea ngalo masani tato komiti. Ya, male faawina le saini le saini onis. Ya, mele ya, tatia mai le finangalo lo fengo sui malu. Tai vitale te telefono, mato so sonet foi. Ia se tu lai mai le ma no talai. O ke mga kuringi kai au wa. Lo fionga fon talai. Tura ya tumle ava on le tasila su e komite lo sai ni le kula ya ko te fatanga ina la lo mal si angol. Fia fa mal mal le mele nga sa ngo ye su ile fa kwa fa mau ya. Ia. Ya nga i le sai ni le nga nga ke si le fia. O leo ke le vea i le au le sai. O le mela leo ke fia whaamala mainga le. Se whaaringa manga, ia pe se whaaringa le manga, ia le la sango. O se whaaringa e whaamala mainga nga whinga ngaro maranga whaaseane nga whai mai le au le sai. O le kuranga le langa e fo e peanga e sau ngoa isi sui. E le o au wai kukongo i whonkanga. E alainga le marama le mea, alainga le saangia isi sui o le komiki le lipoki. Ia malie lo fionga suma malu ia ole mfoa ia apa tatu tula fon tu mau a tono ese time sa no ai te telefono ia pe fa fonga me foi lo fionga suma malu se mafuang ia a tono na fa pe mai ia ole wa ia le footnote ole melia e mafua mai i vaenga fa fai ole mafua nga a fai le lango le si vaenga le ka kwai le wa ka ko lo le so vai inga me ka le vaenga fa fai le le o kula i mai ngai mau mea ia le ka ma no fingalo a fai ke kere ba ko vaenga no ke le lango inga mea fa ku mo le si vaenga fa fai o la me le ta fa mea ia so ia ko inga se me le me fai paki ai le ka ko lo me le kula i mai e foi vai inga nga mea ia me nga fa lo ia le moni au ia ai ka ko fele u pule ka ko onsa ia le meu ka ko ia ele vai foi ka ko ese mai meu ia de
tātou o tino, mai se tātou Palemene. Ai, tu lai mai sui whalata no matasi. Ia ataro whātui lau whionga le whangwhitalai, ia me se whoi ole whionga le Palemia, ia me se whoi ole ngā nei, ataro whātu whoi whaurulunga mta ngā ruenga. Tātou mai futa nei tai au. Whia wak whoi se mga koe kusai whoi man ka polo kalangoringa ngi kai au. Au le nganga lawa i olo sui, au su whongo. E moli ale nganga whawhikai te kei whongo mar komiki rea sa lako sa i le lia ku le mga upun ngei. I le ke leo le lako sao, e mesur ka ua le lako ilo ilongo ngi mga upu. Wālongo winga nganga whapea o le ae mua ia laungi o komiki. Se pangua pe ngewa mai mau hor ngā ko pe ngā ilo ia ngei keiminga mai kulanga alu. Le momoli a koale ngang whawhikai lau whiungan kei whonga mar komiki sa lako kang whia le mga upu. A o loo mga ko iei e kusai whu mangiso whinga ngalo whaari e kulanga lea. O le whapea mai. Se o upu a whakausuanga i kongon maukani. E kako kele i o mai e whainga ko kausuanga i kongon maukani. Kau kele i o mai kau ki kausua mga kako mai e momoli mari whi au. Lai whakari mai lea kung upo aangi le lei. Mangi ka ua o mea le kau ki kalangoa i e ma se lumanga i o lea kung. Al whapea mai whamai o mai e kausua. Karisua, whakausuanga. Ea e le kau kele i o mai o mi whamakai. Ala i e ngu mawhio anga e whai e whongo whamakai. Le lako makafa yoi ngā ma le lako whakuai ngā kausi ngā i kongo ngu makai. A kako mai whola i kongo nge whaareo kako makai. E sao le leia o kako uma o makai. A ele mai ala o kako makai e whai e ngisi o whaupunga e le kalawhea ngai kongo. O le kusi lea, o kai ala ia le ma whai e. Hela e kai e lima kai ngai i ar kako mau kai kongo le. Leanga leo te Ia, ma lie sui o sanga se vase tala no poa. Ia e whautua tua i sui mamano lo sao noa, parata no matasi. Tato tula kon tu mau o le anga i fua sao noa ngā le se sui. Mamano, e whapena le tau soina o tato ngā ruenga. O alawa, o le el tato pepo ngā ruenga o tato lipoti, anga i sao i e tato sao noa. A le wha uila vea fua i sao noa le se sui. Ia le winga na, tasina me o lo pui pui tato tula kon tu mau. Ia, tulai mais, faleta no tas, valia lau peo sui malu. Leo fa mama matun fo tulanga lea. Ia peo le nganga nai no whiunga di. Ia, valia sui malu Le se. sile nau e wha malama maina. Ia, tai. Ia ele tio foi langa e whonga su. Ia, se oke fa maria tua ele sui mambalu leo sanga number tas. Se awata ona upo le forward sui ele se me longo le lei. I le tono o sui mamalu uma sui filfilia mai le tono e tu malo ia e fa pena te vai mo se vai talai fa sa ina taimi sui mamalu o fe na ia lo fa sa e fa se ai le me fi fa mam lama ile sa langa sui o le le o se fono matai le fono le nei langa yalan tato mai to tonu o tato matai oi pe mai se yo i tu e fio anga inu e fai ai pe le longo mali e langa yalan tato mai nei o tato matai o fatti non ala le fono le nei ale Palemene e fai fa matai ia langa le fai mai se yo i tu ai mai la nei o le ala le pe le nganga na ya be se sa nganga na ma fa monga le to o ma watu fingalo ia lo fio ngal sui malu ia nga la na ti mai nga so ni fo i to bang sa no fio ngal fong fitalai langa e lo longo mali e lo nei suile sa nganga suile o sa nganga fa mai o lo sui fo ia yo e fa ele e fo malu watu o le o fai pule o fai pule fil me lo kumaro pe fia langi kau sanga ko ngo foi ko mau kangi ka ko mai kusa ia le wa maua le wa vese le fa mau ngale Palemene sui fo lo o fio ngal fong talai e ia si va ngala na wa su o li poti ale kai tai o komiti fa pea o se me ina ia o ingai ia le sui ina ia kau fa ki no morso o ngalafo kongol mau kan ngai io e ser ma ngai o le fa punga a fa yo kulanga le fa mai kako mai ka ke kausua ma kako ngai e uma kako ko e fa
Longa winga la fa penga fai ka ko bia. La fa fenga fai ka ko fongo I ka ko mai ka ko suan ka ko le ka ko I fa. Ala se mea nga ringa ko sa fai ko ngon mau kangi. E la lo fonga fikalai, lo fionga fonga fikalai. Ke fa ka wa inga ia kusi lea mai ei mo meo ka ia le ka ko ke murmur ka inga ia ka ko nga fai I ka ko fongkanga. Me la lela o fionga fikalai le fonga fikalai. Aku puak fam kalanga o ke mga yo lango inga li poki wa mai el komiki pro fa lo aftai Alo, aftai sa no le. Si malu falata no tas. Ya aftai fe mo fit ngalo fa lia. Ya, tu la mai suyo nga ngai fa maunga numero mo so ai le suyo vai maunga numero lua. Aftai ya tu lau afionga le fonga fitala. Molo ua wanoa. E whaia se whamtalanga sui le mta upu ua lumamea nei le mauta. Mua ona moli atu le anganga whaafitaitele I le nei tai au. Lau fionga le fonga fitalai. Le toa ma le malu na amata mai ai le tato ia male. Tato whaapolo fo I le atua e whamanuia tato Fonotaga, ele ngata I lea, e whapitoa se whaafitai lau fionga le tamaitai Palemene. Mo le saunoanga, mātango fie. Walangona I tino matangi le lei. Mai te manatuai o tātou whaalupenga. O tātou o pae maauli. Wa mā lo le saunoa I le nei tae au. Sa au ai le upu le leile atua I taimi uma I le leile atua. Mai o loo o le manatu na iai ma o le bala ai le tele toa telo le atunu o tala noa mai fapo matutonu I nei. O le tae au le nei ta fe po le hale mea o le atupu I le mota le nei. Ai, whaafetai tele, o loo whaatasi le atua mai tātou. Ia o le whaafetai le nā le nei sui. Ia, a tātou mata upu. Ia te tali tonu le mānei o saunoanga. Na amatai le tātou Fonotaga, e lawa fionga I le fonga fitalai. Papena foi il tamaitai Palemene. Ia mana tele foi o fina ngalo ua whaalia. Se o mai nei tula. Ele foi na saunoa talwe ni ala ua fiong. Taati ia mea ua tuanai. Tātou amata le nei tau sanga. Tātou wō I lalo. Pe o le upo le atunu. E sa ili I lalo malo. Tātou whaafogo tātou tangata. Whaafogo tātou loto. Whaafogo tātou mawhauwhau. O hani mea wa tutupu. Ia whapena o na tātou iai le anganga o le whaamanga loai. Ma le anganga whetālai ma le whelafolafuai o fina ngalo. Ia ona whapena lea ona tātou maua se mea le lei mo le anga I luma. E le mo I tātou o laua ua ia tilo. Ma lau whaanoanoanga I le nei teimi te le, ia ai mei se foi o le wa ai lunga o penga ta whailangi, talo whai. Wa whapena o na po a whia e toi mauai se mapusanga o le tātou atanu. Ia ai pita ai oka le nei tae au, whapettai le atua. Ia osi au whaatolo le nā, peo, whapettai atua I le fionga tamaitai Palemene. O mātou tiu te lea, o pae maauli. Whaatolo atuai, alofangia sa moa o loo tāpua I mai. Aua tātou te nau, tātou le pawa, o le mālosi, o wani whaabanuianga, tātou tilo ma bawa ai, ia sa moa, o loo tapu I mai o tō whaiva. Whamanuia le atua le tātou Fonotaga, a tātou mata upu. Te le langolangoina le nei tu malo le li pote pei ona wa tatia mai ma le nganga whaafitai. Alo, saunoa li.
Jonga sui malu ngana ka maunga numero momoa. Ia tulai mai le sui vai maunga numero lua. Ia, whamaro whawhtairo whionga le whonga mauta, sai fōi mo le awanoa. Ia mana tua le wa, mai ona pai lango le tatu tai au, ia pe ona ala usu fōi lau whonga mauta, sai fōi mo le tatu whono usu nei tai au, ia misi fōi le matanga nei tausanga. Ia mana tua le anga i sao se mana tua le lipoti, ia e o te re iaru roa lau whionga le whonga mauta. Ia mai lava le amatanga nei pai ainga. Ele iai se tapua inga o lo nei sui i le temi o te tū lai ei a watu sok manatu. Au le nei tai au. Ia o lewa iai le tapua inga o lea. Se ule liu tasi mai lava. Manu via li le tapua inga. Se fai stato manatu. Ia lo fionga le, fonga le. Au le mauta. Ia sai martato lipo te mori atu le nganga whaftai. Tai fono, sui tai fono ia me se sui mamalu al komiti, ia pe ona folosia vo inisio sui, ia e lei fai ngofia le lanto mata upu pe on tato mai tauina, ia e le o saini uma ia komiti le lanto li poti sa fa pe naona lanto ngā pati ai. Ai fia watu se fa mamafa o lo nei sui, ono mori mau ia sa fa pe naona fa o ngā ina le tai fono mal komiti, ia ai meise le mori mau pe ona tāua foi se tasi o sui. Ia pau lea le mori mau tuto tasi le sai ai. O le mori mau lea, o le mori mau a le tamaitai lo ia siri. Ia pe ona saunoa voi lo fionga le fonga mauta. Ia e uina le lava se teimi o tu umai mātou te whaita uina ele nei lipoti. Pe o leftoa maua nei taia. Ia ai ei taitonunga o lava matatoe nei minute ia sa maua. Ia e anga ia tuai se whaitau, ia mamoa i se manatu. Ia e wholasia luma le mauta, nei tai au. Lau fionga, o lo manino lava le, au mai le tamaita i lo ia siri. I lana mori mau, e whaapea. E whai a siri, e mātu ia la funga ia sa whai. E lunga o le pokalame lea. Ia o lea lau o tau mai lo nei tangata. Ia e sao e mātu ia la funga ia sa ngai mai. Ia nei famasino e mese foi ia le ofisa famasinonga. O lo mai foi la le tu alalo ale, tamaitai lo ia siri. Ia wa mo ai foi se manatu e watu ai foi se tu alalo e se taua. O le nei ofisa fasalau, ele o le stala i tutono o tatou atu no. Pe ona mai tauina le lipoti. Alo o le stala i atu no i fafo. E ai la le fautuanga le au mai le lo ia siri. Le alanga tau ona, iei se tātou social media office, e lātou tilo i la fonga i e whai e ofisa i e whasa lau o le stala i whafo. Ia ai o whai mei la fonga i tu tono tātou atunu. Ia o whai lea ma meo ve vesi e tātou atunu o lau whionga. E ei se manatu e whapea. A whapea e ei se interest o ofisa whasa lau ia tu tono o le tātou atunu, e te tau foi, o na o mai, e le stala foi nei. Te tau foi na o mai e le stala, tonu e watu ai foi se tu alalo tātou ofisa e me se foi a le regulator ina ia mawhai on tātou titilo i vahenga ia. O poka lame whape nei lau whionga, e pre-plan. Ofisa ia whasalau, e o mai mau lantou mata o pulau e loa e lantou me ia la anga ia o lantou whamtalanga. O lea, e te tau ala o na sensa o lantou whamtalanga e whai. E ono haafia e fo ia langona a tangata. Ia wa e mai tauina fo i lava i aso. Ia wa iei fo nisi ofisa whasalau o tātou. Ia wa whapea mai. Ia o whai mai lantou e isi ofisa whasalau, pero tūlanga ia le la ho o ia le vevesi o tātou watunu. Ia la toi whtau wa ia vaenga ia. Ia o lewa na whalongolongo foilo ni sui whapea o lea tama whai e sensa, pe ta ofi, whamtalanga matu ia mai lunga le social media. Ia au taritonu, o ko mengi ia o mai e tangata i se mata upu. E whainga tā te leo na sensa wa lai, private lai sau wai lunga le. A o mata upu e tala noa ina, e ofisa whasalau. Pere i lope tawana ho, e se malusi anga, ia leo tu la i mai le minister fau.
Minister of Sotainga. Ia o pe se tu alalo na tanga ia ia tato mtanga luenga. Po le se awala e mawhai au na mai umatutonu. La ua tautonunga. O te rei lope se ame le stala i fafo. Ai lote ai fua ia. Mata upu tono se o tato watunu. Ai le o le stala i tu tono o tato watunu. Awa a le stala foi nei. E hau ai foi la le malosi. A le tato malo iai. Awa le anga le fai o la fonga. Ia. Wa le tau tono li poti nei. Le upu le alafi. Ia, leo fa maunia, ia e leo yese tu langa fa pena o lo iai. Ia o lea e fa leo atua i lo nei tangata. Pe ona saini e le suia vaisingano numero tasi. Ia te ena le fautuanga lua, tolu, marifa roa lava, faftai. Ia, malo, saunua i lau whionga supermarket. Ia, o le kau makamaka ku po le ase. Ia, e la whaika se ese kaimi masalap siringi anu fōr tulanga lea. I saini ale sui mai besingano numero tas. Ia, tulai mai sui o fasal anga numero 5. E mongoli le whaaftei te le lau whionga i le whomfutalai. Maua le avanol nei tu malo e hia mole atu ai fo sono sao i nei tu la fono. Ai le whai atu se sao nei tu malo e mori la whaaftei lau whionga whomfutalai. A malo mo le nei fontanga le nei tae au, sao mauli i le nei aso. Mo le fol whaaftei lau whionga te mai tai Palemene. Le to fa le fo i nei Palemene. Ia mesi fo le tapo i ngā sio tato atunu. Pio le nganga fie le nei tae au. Ai ua tula i atu male, ava male, i ngāo le nei tae, ono nei lawa tula fono. E la titi a se vaenga o tula fono. O te fia o iai. Na ia whingo fia ina manino. Ioi. A lea na o pikia mai saunoanga ta mai tai Palemene. I si ui o launa male lenga fu i tae au. Unu tai ai tula fono wha vai. Wa leo o feitau atu le saunoanga le tamai tailo. Ia whaftai lea fio mai tamai tailo silo tatu malo. Lea sa fisiri ngira o komiti. Le ata lea. Le ata lea sa sila iai. Si lea so feitau atu le mele ia manino. O lana sila i le ata. E le ai se tūlanga o whailoa mai ai. O lo o lafi mai ai le minister whatoanga mwhainga whaiva. I tua o le wale si whasaya e si po albatau. Lawa whionga le whomfutalai. O mea sa taunsi sirere ko komiti. Sau mea i le o atua toa i li pote le komiti. Wa a whai o le ewa. Wa a mairifina ngaro loia. Sa tau lava o na to yeise si tūlanga e toi siringia ai pe ai sea o a mai e sau noanga wapea. Ale allo i sili. Rono wia. Lai tau no mailo i sili vanga o matau i tūla fo whawai. Yo le foila e toi siringia e lo tō komiti. Le tūlanga lea. E winga i le freedom of expression. O ne ngalo. Tasi le tūla fono lea sa pasian mota nei le sipa e ngale le vacere. I la tau nei lau whasara lau, the freedom. O iei a papui pui o le talanoa, e whea sauloto lau talanoa. E o ne ngalo fu i auto. Ko te talanoa i le tūla fono. I le whapea i talanoa le saulotonga. Ona puleha o lau talanoa le haki. O ne ngaro e papui pui u ma men tūla fono whawai. Peo saunoa e la whionga te tai Palemene. Mele lo whionga le whomfutalai. O te mautau te e nali poti peo tūna mai. Ni asu molo whalo lava manu el fono. Alo, waftai. Saunua lau whionga supermarket. Ia, malo ale. Papalpale, malo hoi, pale ne aso ma. Tau whenga o tatu di poti. Ia, o leo mai te otu pe ua. Ma e a saunua ngā supermarket. Ia, ia, la fotu ia. Ia, tulai mai lau whionga ne. Supermarket, ngā ngai whamaunga nui tolu.
Sa nofo lava ma mai tau ngalu. I le tātou tai au ma le aso. O iai fo i e whalele, iai e mai tau le whaafonga mai e Samoa. Ai mei se le sila mai moa le tāpua inga o lo wau pēr le maota i le aso le nei. Ai e fo ina whalele furu le tulenga ma le saunoanga, le pa ia ma le mamalu maulunga. Sui uso fono uma o le Palemene, le tai au ma le aso. Ai tau ieno fono whapi la u fionga le fono ftalai, i le mata upu leo au pēr nei le maota i ala. I le pasia ina le tātou Palemene o le lafo. A wale su ina o le mata upu nei. Na tu leo la u leto e solia vasanga. Ai tau ieno wasa asa i taita fola e feso ta iei vai mai maunga. Ma vai mai vasa. A mai le atua e fai matua oi o le tātou. Fono usu le nei tai ao. La u leto e tāfo i utu maau pe to e whalo le mano le ua umana. Manu lau ti me uma le malelenga lau fionga le whangftalai. Sa au noa fo i le tamai tai Palemia. Fai le nā mo tātou le aso le nei. A mai le lofa e fai mafusi o whea ngainga wa umana osu. Le atu tia, ma le atu tunga mau o tātou matua, ma o lātou mauli o lo tātou fono talatala le aso le nei. Na leto e o se leo langa lewa umana fofola le fala. Ma mai le tō whā i le ngase ma lo. O whātali tali i aisi o tātou atunu pe tua mani ale so. Ai vi ele tua. Ese fuafuanga le tangata ma le ti apolo. Ese le taimi o le tua mo Samoa. Awaia, o lona whawai paparina. Whawai i le tua Samoa. O fionga le whangtalai, sa au whātali se iusi e saunga ngā sui aisea. O lo tangata na mafua i le mta upu nei. Tu lou Samoa ma lau whaafonga, tu lou le Palemene. O au na mafua i le mta upu. O no le whelawhala fo inga o vasopo a iei upu matala. I lo tangata, e ama le uso a whaipule ia sa whata o mela mua. Lau o fionga, a pasi lo e le Palemene se lafo fatu o le whinangalo au tasi na o le Palemene. Whatino o na tiute, e ala le tu la fono tu mau, ma le wha vai o le malo Samoa. E li o ai le mamalu ma le mawalunga o whainga whaai unga uma. Tātou te whai le maotare nei. E pui ai le tō wha ma le wha utautanga Samoa ma lana wha tuatuanga. Na tātou sau whai ai no whonei. E le wha tā la whonga la pe wha tā longa i vai. Le anga le aiseisi na te utu vai tofo i le atunu. E ona le pule. Na mai tātou te o mai e sau whawhai nei, ma whai le tonu mo le atunu. Ai mo mono wasu atu vai malu i puenga lau o fionga le whangftalai. O le mata upu le nei. O se mata upu wa matua manunu ai le to au le atunu. Ai se o tala e vaea e le lea, o tala e whai tala e tu manu e le tu longo. E te ola fua wa e oti upu. Fausia e wha leanga ai oe, matua ia ai oe. Ma whai e ni tū langa e matua sa veu ai le while mua lauta mau ainga, ma lauta mali anga, ma mea umma o lo wha solo i le whono le tunu. O le mta upu le lau whionga le whangftalai. O le tau te e atu i tua inga leanga sa ngai mai moa. Tu langa lea lau whionga le whangftalai. Tu lou sa moa se wata masa e sae upu matala. Mere ngata i whafo le Palemene. A lea la ua o mai to tonu le Palemene. O la la umata whai oi, whaasui su fono, o lo li o i le pule a lo tu malo, leo te sa whai anu fo lea. E pule a inga sa tupua ma inga sa malia toa ma le whale tō. Le inga ma vaenga, whale lima na sa ese ma le tō whale tu ua. E leo le pui o la auli le malia toa, le ai, pui ma malu ma maua lunga o la tauna tofi ma iau e mal mota lea. Lau whionga le whangftalai ma malu le Palemene. Tupul mta upul nei, o leo te nofo le mela nofo ma iei, lau te muia.
Sa au tu la e pui le malo. Pui le tau valeo le ministal malo. Pui le tau valeo le vang fai. Pui le tau valea. O upu le lafo nei. Le tatou te vevesi ai nei. Ia la lea lau whionga le whangwhitalai. O se tangata na te le whaata ua le li poti al Palemene. Le taunto sa whai nei. Upu tu sao. Anga e tau te le o amana ia. Lo tātou wala wina. Tātou te o mai sa ili le mio tonu mo le tunu. Tu lou vai nga whai. Tu maanga nan tātou o mai ai fwoi talu swinga te telen tātou iai. Lau whionga le whangwhitalai. Ai ale tai aule nei. Umana afa e tasir Palemene o Samoa. E whaile suenga. Onoa, wa si tai opu. Tua inga tu ngā oau. Oau le lafi tua upenga i o whamtalanga ia. Al tali lewa melo i sili. E le ai se mea o whamauni ai o se mea le tupu. Au mai tau mal tai aule nei. Hano noa lava lau whionga le whangwhitalai. Ai sea. Wa matana manino le mato le vai. Wa matana tutu fatasi Isamaeli ma lau Filistia. Lau lava. O whionga whangafono. E la lau mai ei tūlanga o le mea nei wa tupu e le mta upu le asol nei. Ole se. Tau whiwha sa. O whea lava e anga i ai le mta upu lau a whionga whangwhitalai. Sui whapea. Malie. Ale whata ua e. Malie se fa mai se. Lau whionga whangwhitalai. O manatu nā malangona nā le tai au le nei. O te tūla i atu ma lo uava ma lo uwha lo tele. Whea ta wailo fina ngalo. Whaile mea mi o tonu e tusa ma tātou tūla whono tū mau. E leo se lafo na wha tawheta whea pena o na wha lupe. O le lafo o uma na wha tūra. Leo whionga le mei wha sa. Nalo. O whea vole meanga i ai tūlanga le asol nei lau whionga le whongtelai. O te tatalo atu. Oai e wha ailo. Oai e langolango. Oai whai e le langolango. Tātou o se pālota tau wala au. Aftai. Se sila mai le atunu. Po ai leo mai tau sir wha maoni. O ai leo toi alo le ato le lao. Manuia le pono Samoa. Manuia le tapo mai e sui tātou tunu. Me whasa lo whionga. O lewa. Le ngai le mawhawhau upu e na lafo. Ia. O le ase meo. O le Filistia. Lua. O te whia whisili. E iei se la auri an mali e toi te tonu an moton nei. Ia. O te whia whisili le melena. O lea na lo te tonu moton. E se la auri o le mali e toa i tonu an moton le nei. Ia. O te wha maruru atu lau whionga te te tuangai. Ia. Lau whionga. Ia. O le. Malie se i. Ia. O la se si mea turai mai. Se turai mai. E o la o mai al saunuanga. Ia. Sa o lau whionga. Hai wha maruru atu. E le ai e le rongo le lei saunuanga sui. Ai mangingo a saunuanga sui. O kaka le lango langoa. Ia komiki li poke komiki fa pan mingele kang sa fai i. Ngai sila fia la whionga. Ele o faita li o sui fono e lango le me fa maunu. E manino e la unga. A me se o puia. Fenga ko ye lango ngai kuli mau. Ia e matanga pa mini. Lo whionga sui malu. Ia. Ele lango me to te lango me mon. Man fa la. O le o mau al finangalo. O le o mau al finangalo te te tuangai. Se tula mai sui o. Afkai lo whionga ni tau. Ia o le ke Ana ma le nganga maura. E upu fa winga lua. O lo a fe le sa nganga sui. Ia makua ia o isi o le au Filistia pe o a isi o le au Isamael. Ai le ia la fonga. O sui mamalu nge o le Palemene. Ma filifilia mai e kumalo. O le mele au ke mangaku ai. E kakau nga fa fo i upu ia. Fa ave ese mai fa maumonga ia upu. Awa ronga winga. E Filistia o le vaenga lea. Ai sama, i se wa ina e le anga po inga wa fa fa me po ile fa ka e lang sangwa. Ia nga kere o le fa le ko. Le ko fa sao. Ma le se me ko fa mo mo. Le ma wa ku ia. Ia vai vo se upu wa. Le tau to mali na fa na tu man fa fo mai. Ia a tonu langona la vai o sui sa fa tu mai. Ma sa no mai. Ia lo na ia la vale langona. Ia fa se upu wa ti nga na tu se tu mai na fo sui malu pe te. Te lenga ngana se upu e tasi e le wha baea. Upu ia nau tau tala e si i me le fionga pa ia le tua. Upu ia.
I vana ngala le tangata e le malama le tau sisili. E o naita lea. Pea al fong ftalai. E le o inga kaka nge le malama tu spia. O le mele o ke fai kwai. O ai le la auli o mali to le sa no ia. E se la auli o mali ko kong. Okay, fa malu aku lo fio E ala le tau le tulea. Le ngala ngai ko kong o Palemene. Ma fa sa o ai fong ftalai i ko kong o Palemene. E le ai se la auli o sa mali ko. Ya, o le la ftalai kwai. E ia se la auli o sa mali ko o i le Palemene. La fainga le. Aftai la ufiong le fongtalai e tele mana o se fina wa. Tu pelo tamali anga le pe peselo tu malo. Le ai se meta si e punitia la tu ngang. Ana ala na poloka nei o le pule sa watu le epa. Ya, mali. O fuanga na awa musue. Fai. Ia ile. Lepa, ele human no foi nei wo fa sa o mele ne po fo ia. Ia ile mandato no fo, mali ia le. Fionga su malu pe vola usunga le. Te tele tungai se o manatu le no fo sa file mu mama nei el tatu aso. Ia o ye fo si ingol nei ya itula ia o ye le nganga fa pena mali ia finangalo. Tatu fa sola ia me nu le na. Fionga al fon tele le tona lo tau pulea. Le angal maka upule lo ke kongol Palemene mo me fai pule kong le la filia o ye se fai pule so fa ya la ul malito ya basalo la ye se fai pule ka fa ka ko nge e so fa la ul malito mo ne a o fai pule a o suafa tamali i mai le fio anga mali tu malo o le mele ya le suafa lo fio ka kulilo oi o la ye se time o la suafa o la time la Olha sua. Olha sua. Olha que filiaco. Sua foi. Olha sua olha é que calongo ia. Olha sua foi com ngai. Olha lá uli, aliás lá uli mal. Ya, olha o mau lo finanga. Ya pa fta fa ka mai. Ya, ina ne se tatom tau. Não vai forti Apolo. Sui uma folinga lá so merta. Aqui fa pea. Ola tanti nonga so tu malo pele to a mai tai. Manie. Fai lo to fina ngalo tato felo ina le stona o mai fa mal malama ya Samoa. Mato aben mata por fam sinonga. Fa mani no ele mele le fi mi tu le pa ya. Ya mo tato fon. Ya. O pepal palota. Ya. Ya le ngola con el pepal palota. Lo fio ngol te tu ngai. La aulia. Ya. Mali mai lo fio ngol te tu ngai. Ya. Wo ko kiki aka ko manga walingi yaso ia o fa longo nga foi ngai me kankangi ko ngol mota ia kalo fae le fa fo nga le tunu ai wila ia fori nga ia o ta ile tunu e foi tai me so ai e foi tai me mo el to mali al mele ia o ia futia wa tona yatu ia e lo fa ia mo pel to mali ma le file mu ia la fo nga tai palmia. Ja, whaftaira o whionga i le whangwhitalai. Te manatu ua whapea fo i le pela fua i o le mauta i le tātou tāupu ia pēla atau whalau tele atu lo le whamoe o le potia le komiti. Ai o te tula i atu lau o whionga i le whangwhitalai. Ia, o le mea fo i o le tau tope atu le whaitau i le potia le komiti. I lau whaitau, o lea ua manino, i le vaenga mua o le whautuanga le komiti. Mai ele o iei fo i se inga i fina ngalo sui. Ua whaamaunia, ele sao, le whaaringa, a le sui o safata. Le tua inai, ia le lafi o le sa tau avea le tofion minsta o whatuanga mwhainga whaiwa. I tua o le ofisa whaasalau. O lau whaitau na i poti lea. Pe o whaamau mai e le fionga i le teitei whonu. O lona winga lau a fionga i le whonga whitarai. O lea wa mai i le autu o le mtau. Po le ada sao. Ai po le ada sise. Lea lau a mai al komiti. E le moni. Le whaalinga a le fionga i le whaipule mai sa fata.
Ia, le mauta. Ia, tautala man whaalo al fo i le fionga i ala hauri. Pe ua le lava e lea. Le wa mai li poti. E mama lau fionga. Ma le atua inga. O le mele ua whaisa se ai le fina ngalo. O le li poti, ma ua whaari ai fina ngalo le mauta. O whautuanga o au lape. O le suenga le. O la alfasalang, tolu aso. Tolu aso. Ia, o le titano. Lauri, na ua e sao no al nei aso. Upuia, teletala, ale tali ale komiti. Mama oi. O le tatou nau pe o le manatu, ia whaamamalu, ia whaiunga whaia le Palemene, ma ia iso na ai, pe vai ane le whaafonga mai e ini o na nifo, i e whaasala, ma le e mulimulita ia tatou tūlafona. Io e lefo i whai mai li poti. A vea le nei me tupu. E awa o ina i tatou whai tete le sao noa i to tono o le mauta. O le ngangana, whai mai le upu o le tunu. E pala maa, ai le pala upu. Le onga le na o le upu ma le whaamitalanga. A mata le tatou waso sa noa ngal whangwhitalai, sa matou whaupupo atu, sa noa mai le taitai o le itua ngai. Le amatanga o le tatou tausanga. E mawhai o na tatou sa vali le lumanai. To e whaatupu, le anganga, e mawhai o na tatou whaasangai, ma whaalo aloai. Tatia ese, le whitanga, le tautā, i oe. Ia le sao no mai. I longa i li poti nei, laina o vaenga whai. O le fasili. O le awhapea i lava o ni tātou. Ua saisaitia o tātou tangata i le laina lea. Pe iei sesi mea e lau te le atu i le tō whāma le whautanga. Ai maise le tātou sa ide o le ami o tonu ma le nofo file mu. O lau te talo. Lau a fionga le whaipule o sa fata. Lea ua whai maile le komiti. Se lau whaalinga i tonu le malamauta. La auli, lea ua whaamaina lau suafa. O te talo atu ia te o lua o uso a whaipule. O matai o le atunu. A mawhai o na maua le anganga o le whaamangalo ai. Maua le ai o le nei aso, ma le amatanga o le tātou ngaruenga. Nau sa te talo. A o le mea le manino mai le li poti lea, ua whaamama, oe, lau fionga lau. Se oe, lau fionga lea ana. O le lava e lea, mo tātou. I o le talo lea, ma le whaalo alo, i lau fionga le whangwhitalai. Taftai, saunanga, lau fionga tai Palemene. Ia, mo le whaala i awina fo, ia me se fo, i o le name tau. Se tulai mai, lau fionga tau di o le. Ai, fumonga nume tolu, o le fitu tonu i le name tau. Aftai lau fionga le whangwhitalai mo lo ua wanoa. E ta te tua tu lava o mata o maasiasi e i vaenga o le aso. E lava ua so ula le fala ma ua atoa puna o saunoanga. Leinga ma saunoanga le mauta lea ua whai ule. Le lenga le fionga le tamaitai Palemene.
tumu whaaloalo. Ai tumu le loto ma walalo. O mana tua le aso no fai fai ai fai le lipoti al komiti e fa te aya o mal Palemene. Na ia se sina la be ai. Ai masesi. Na lai no fa ma vai mo sa vali ese mal mota. O fianga al fong fetalai pali e e fai ngo fieti nga ia. Na ngol mata fa yo tonu ale no sa vali e fo. O le fesilingi o lo fai atu o le afi mo li lima suru afe ala me la fa o le tolu se la wafe malo. Sa fesilingi ai lo wa mi tonu. Sa le unga e besa. Uyo lea pari e abatu ila ufiong al fong ftalai. Ye me po a lunga o tato fe besia inga tu mau lo fa lolo e te oe. Tu mau aisa. O le no o tu si lima ia e tai la tunu. Ma tau neno no fatu. Fai le na lo fina ngalo i leso. Mo talia malo wanganga fa lolo. Ai mo li mau le tunu ina ngaluenga na fai e te fondo. Fai e te fondo e mai e mama u upu lafo o le ana. Manu le lumanai. Langa e te tū le to o ai te paleata. E alo fanga i la tau o lo fai le mausa o tau wha leanga i lumanai mo le tunu. Pari lau whionga whong stela i wau wha mangalo i a le ana. Wau wha mangalo le loto maua lalo i le tae au le nei. Tai au le nei e inu popo ngam fa inta ma le o ona le mele alu. Ai se ai lo fai la fiong al fong telai. Mo fa alo le tar sanga te mai tai Palemene. Ai ma wal file mbu al Palemene. Ai mai se fa fonga mai sa mo ato. Lo tu malo to al tai. To al tai. La fa alo na mai e te au. O mai fa sa o mele fam sinonga. Afio mai. A wo talia. Le tal sanga le fiong te mai tai Palemene. Manuel Fono. Alo, Tau fiong al fong telai te ya kulai o foi malanga fa la lo. mai lo fonga te tele tunga. O te fa malo e lo fiong. Malo foi Palemene le mo le tali o lo sil. Ai ole mtau pule na sauno e lauli. O te mana tuol tae ao na mai ai le ia le ripoti al komiti e lua ripoti sa o nofo mai le tu le la na o tapa le La fiong le tu. Te so ni atu lo fiong te tele tu. Se ia tu le fa manga le no tapa fa tu me na fa ye le ya o me tu na ilo fiong. Ya na fa ye le la ai mo le fiong ya la uli ona o tu la ya ana ye la via in fai e fa malnia fi me ai fa la vela e fa ya tu la via wole ai ia la uli maltato sa fo la via le fa sa la mo e fa mo ya pa ftai ya malo pa ftai lo fiong se tu lai mai se ta me le fa mo mole tanga o la fonga e fa ftai ke le la vai le uso a fai pule nga o le ua langa mai fina ngalo le tua ngai i ngai mea ia koe ave mai at firiskia ma le samaeri langa e 5 la le samaeri ai pruro le ka ungo firiskia nge o sui malu ngai sui le kua ngai ar koe ave mai la fa mau ngai malu ka ko fa mau pa ngalo fio le fa tonu le fa le tusi na tu se na ya ya upu tonu le fa mo ngal Palemene yo ngal fonga fono ya tu le mai lo ton Palemene na Palemene sa fatari e pe fina ngalo le fai puleo sa fata ona tu ai le to te ngole la fu se fai u ai ta to mta upulni mta to ta ti ai se ta tianga solo ngamari ai me se le tala mai o fina ngalo le ya la maftai tu le mai su sa fata bole bon fatal tari se tu le mai lo fiong ile
fong fitalai. Ia, pa ia fo ia le mauta nei. Fio i lau fionga le tamai tai Palemene. Le fio le sui Palemene, maise le kapeneta. Ia, tai fo ia le tuangai ma le pa ia le Palemene o Samoa. Ia, tonu fo ia le whawhongwhonga ia le. Pa ia i mamalu whale atunu, mamalu whale tala le lei. Maise fo i le tapu e inga i le au mamalu le malo. Ma pa ia whale malo. Ia o le ale o ia se tala nei tu malo. Ai o te manatu lea, pa ia sau tala pupu i le. Tu sai ma le taupu a langalanga fo i tono le li poti le komiti. Mo moana molenga whaftaitele le komiti ma le lātou li poti ua tuina mai tono le maota nei. Ia o vea hoi tangata mea wa pisa i tono le o le maota o le maa ma le fionga le sa fai minsta ofisa whātuanga. Ai mo moana o whamanurua tu i lau fionga i le whongwhitalai. Whātua si atua i lau fionga. Ma si whai lau fionga i le tamaitai Palemene. I le whaingofie whaiva ma tiu te whianga iai. Lea whaua paule tanoa i lau fionga. Ia mātou te mole atoai le whātua senga. Whamalulu i lau fionga i tamaitai Palemene. I le whaingofie lau tūlai mai e mai se whoi nei taimi. Ia teime luta ai le ngatai whali. Ia le mai tau o le te toa malia maua tau wha. Pi hoi le atua e whātua ai le mālo Samoa. E mo le atua i lau whātua senga i tātou Palemene atoa. Ai whasili anau malulu atu i lau fionga la auli. I le tusai ma le mtaupu foi. O whelawhila foi ngai tono le Palemene. O te tono foi. O masani a le Palemene. Ia me se foi teimi tātou te whitari iai. Whātua se atua i lau fionga. I se tala foi wa. Ia, lea wa mai li poti al komiti. E mamala wa fionga pe on sau nore. Tamai tai Palemene. E wha malulu atuai. Whātua se atu. Ia, tu se hoi ma le fonga na aso. Au te tono ai si le fia le atua langona ma le loto. A uma upu tono le tātou whalifono. Ia on whapena lea. Ia, o te tono lai whafonga mai le mātou tu malo. Ia, lea ua sau noa te mai tai Palemene. Sau noa foi e le fionga ia la uli tūlanga le mamta upu. Ia, o lea ua iai le whamangalo mai foi e le fionga ia la uli. Ia, o te mole ile nganga whaftai tele. Whaftai lau fionga le whongwhitalai. I le whātua toa le neimta upu. Ia, o vea i huli nei sui ma pisa o ali tātou Palemene. Ia, ai whaftai le tofa. Malo leuta. Ia, mātou talo. Ia, tu maupea le teita inga o tātou Palemene. I le file mu mai le rofa le atua. Soifua mai manuia. Na fionga whangwhitalai. O fionga whangwhon. Le ese manatu e toe whasilia se tara o leo sau noa. Ia, le na whaia le upu ma le whasanga iai. Ia, moni au lau fionga. Ia, papalme tu e moni le whaftai. Ia. Ene te o ngalo i tatu mauta. O ni whai pule whaarua kuti. I le sisinga lawe ia. Mara whaarua lava, whafkai. Ia, mafuafunga le lawe ia oe a. Ia, lau fionga le te fono o leo e whaafunga mai. Ia, o iei foi le manatu no fua o leo a sao no manino le tumatai Palemene. Ai maise ai o le fionga i lauri ma le toa. Ia, lau sao noa. Le me kukiri. Ia, le sui mamalu na afia i nei tua inga. Ia, le fua whaato ese le sui o whaleata numeratasi. O whea i to wha, le o fionga te fono. Whaftai lau fionga whangwhitalai. Tula ia maleava o na ta ia lai whanga solo ai ia li potia komiti. Mai tau ai le nei aso hoa vi ia le li ilo na file mu molo nanga le lei. O fionga whangwhitalai e le to e sii, te le to e sii se matala langa. Leo whaalava le amoa, leo wasui le ula le fionga tamai tai Palemene. Nei leo lo manatu. Fina ngalo uma na whaalia le nei aso.
ia sa ia le anga o to yo le le o fa le tu le ia so pe no to fa fonga mai ai ai i le na fai le tua inga a nga i le sa ave ma minsta ia o fa le tu ta to waso ai ta si ar va o te fia pa ia ia o no se fautu elo se fautuanga bo le lipoti le ai mo fautuanga i nisi fina ngalo na fa alia i le vaenga lea o le saini o isi sui au sfono ni ave ma lapi o tai fono le tu o ngaluenga fa tai fono le anga iai le isi la fonga alisia o komiti na fa pe mai ia te ia o te fata wa fina ngalo le fionga i le sui fai pule mai ano ama o fai pe tu tasi le ngaluenga e le si vaenga fa o fai au te ta wat o tatou tusi e fai ai a tatou ngaluenga tusa le to iva o tatou e lei se fa pea na save le tusi mo lisi vaenga fa o fai ai le vatuoni e to tusi e uino o le tala noa iai a se fautuanga le mo tatou o mai fau tatou malo o mai tatou fusi le fau malo e fai tatou ngaluenga fa komiti pau leo la fautuanga ui o lea o leo fale o le tua le finangalo fa manuia tu le na tua ia male fo na la fo finangalo de yas o fenga fo ftala ile to fa si ia sa amuia fo nei komiti o fa mawina se a wala file mu ia e fa file mu alto fa ma le tua manuia al Palemene o tau o fia nei lo nga fa lo fa ftai halo sa no lo fionga te telefono se tu la me lo fionga tu matai parmi Pa te tele mo le avanoa lau fionga le fong ftalai ona ua tatia lau lau a fonu le nei le potia le komiti sa ngafa ma le nei mata upu. Ma ua whape fo i ona tatia mai i ana whautuanga mai o te whatu wai se lafo e whapea. Ua whamawina e le Palemene le li poti a le komiti ma ua whamaoni ai vaenga mua mo na pui a e i whapea male whautuanga numela wha. O le lafo lea male wha. Palua le fionga sui parmia min stau tupe min stau ngalung tele whapea min stau sui fua maloloina o sili po la whamaoni lafo e finanga rei sa nomale yoe au ese le ai ua manu malo le yoe ya moli atu le ngang whapte tele al no fua ile lo fionga te telefono ma lo tu komiti whaptai mo ngā ruenga mo fo le ngang whapte tele lo fionga i le lauli le male toa ya le ngale le natia o lauli le male toa o tu la epa le male toa o pali le male toa le no fotu fo le mele ya malo le on sai whaptai fo le lo tele whaptai su sa fata malo lava whaptai nau e fatu ese ia malo o anga na fata mali melea whaftai lo fionga tumatai parmia ia lewa masuinga mali le mta upu le vo tato mo le ngang o le tu ia le ngang le tu ma chao le lava fai wina tato fe au ne yas lo moli mai lava le ngang o le tu mele moli tu le ngang fafti tel al fo ia tonu foi o tato tonu le tonu o tato ngalwenga le yaso o leva no tu fia feloa i fafuatu le tato mauta ua whamalo le usfono i nei aso whaftai mo le whatotoa te fwere on sai tato mauta leo tato taunu mai taunong mea ngā luenga o nei aso ngā lo whaftai tato tafia i le lofo le tua le usfono a tai au le ese mea o tato mawhai on whai nei aso e tusol tato walawina ia whai mawi inga o le tua Paftai sa moe lau tapo inga, ua i umanu whaivol nei esu fono wha lo talo. E mamoni atu le whaftai lau titi whaitama, ma lau olo pito wha, ia tu mau le manuia, ma le fine mua le atua, isi o tato ua tunu. Whaftai atu sa whainga, whalurunga mtanga luenga, whalaptonga tu maote le tato malo, ia malo tapuai. Whaftai fui la o tau o unanga, lango whaawau, mo le Palemene, ia mal tato malo ia sanga fa manuia le tua lo to wala wina ia fa ftai foi le mamalo Samoa poto mai ma tapta poi mai ia malo le ta poi fa ftai foi lo mafuta mai wa ve foi lo to mafuta mai
Wa mau ai file mu mal to mali al mauta. Me lea ma lo fa tai fa mnuia le tua so stute ma so se faiva ngaru ai. Pe atato tala ya lo fangia le tua ni se fe au fa tali mai. Pui lo na nganga I toenga o nei aso. Ai tatou te rei tolo po. O te tau sanga atu I lau whionga sui malu mo le whanga mwhale ase la. Lau sunga le au sinia se e sao nia se te talo e whai o le tatou whono. Tātou wha mawalalo ilu mo le atua ala le talo. O le nofo le mea lilo o iai le siri ese. E mau o ia le paolo o le ona na malosi umalawa. O te whape atu le lii o lo umalu o ia malo olo. O lo uatua o te wha atua ia te ia. Le langona le nei ole. Nei tae ao le palemene. I ona tai. E tu sai o lo walofa ma lo wha maoni. Sa mātou o atu I lau fio I le tae au o whano. Te soa ni mai le mana o lo wanganga e tau tō luina lo mātou vai. Ma lo mātou le ato toa. Ai mai se foi o mātou mafau faunga I le nei tae au. E ono vevesi le mātou palemene. Pei tai ta mā. Whawhetai lo wanga le lei. O e whanofo file muina o wauna. A wā se vava ai mai e se o mātou o tunu. Ai mai se foi o na i o mātou tangata o i atunu I whafo. I le alofa siri ese o lau fio. Mātou maua I le nei tae ao se whialo whaninga. Ai mai se foi o le mātou whono usu. I lo alofa ma lo wanga le lei le mawai a te I mātou. Haftai le tō wha wai. Ina walangona ina foi. Le fionga le tamai tai palemia ma le kapeneta. Le anganga o le mātou whialo whaninga. Le ngata I leao. O le tua ngai mai mātou uma o sui uma. Na to tofi mai o mātou I tu malo. Whapea o na whaatontonua ma whaia upu. Ina ia nofo whialo whania isi o mātou o tunu. Whaftai lau tāpuai. O e malanga mai whafo ato fo I matono si o mātou atunu nei. O au na whauina o loo whapeo na whaanono manu o wā se manuia o Samoa mo atai au. Whaftai la lato tāpuai ngā mau. Whaululu fo I mta ngā luenga. Ia whapea fo ia. Lato uma o lo tautua mo si o mātou atunu. Whaftai lo wanga lelei. Ia ele nei tūlā ta mā. Mātou le talo ina ia whaatu mawina pe lau fio le vi inga o le mamalu, o le wha manu o le wha anetanga. Nei māso uma se ia o le wha wavau lava. O mātou wha sifo ili nei tū la. Mātou iloa ma le mautinoa o I mātou lava o auna lea o ngāi o lema. O I mātou o le whanau o le fotu o le anga māsisei. O mātou tiute, o mātou whaiva o le ato o toa la mātou whaatinonga le li ielo mātou ta mā. Wa e sila fia. O mātou iloa fo I mea sili o na inusia e lau fia. O mātou wala au, alofa, wha maangalo I mātou. Pēle toto Yesu ke viso na wha malingi ina ilunga o le sātau lo māta ngā ma le inusia. E wha mamama wha maangalo ina I mātou. Ia wha manuia mai lau fio. Ia I mātou uma wa whanga poto I to tono le nei maota. Ia iai le manuia o oelo mātou watua. Le tāpua inga mau, le ama malo le malo ma le masiofo, fuia sui el fono sui tō fia, ia atoai ma si o mātou watunu o tāpua I mai. Ia iai lo wanga le manuia le nei palemene, ia maua se ai o le nei aso, ia wā whaasolonga o ngā luenga ofu. O le ala mātou te talo, taimi fo iai, mātou whaiu e peo na iai fo I whaalolonga le, sui el fono sui tō fia, e mātou maua le fia, e tali ai, ono lo lava suafa, Yesu lo mātou li whaola uole ma tatalo mwala au atuainila. Amene. Alo, whaftai. O te whasisilatu a tōpo nei tau manga whono au whai tūla whono, te auria le tūla iwa tō sfulu, I le tae au a tae au.
po alo po me kali me fa paling